ЛадувгӀа дукха нах. ТӀаккха боккхий нах хьалхашка бӀаргадовлаш, кӀезига дӀа-хьа, хьалхашка бӀаргадовлаш, кӀезига дӀа-хьа долаш, кӀезига йоаш. Аз вай, со йоллай Бахьауддин ва, Йоккхача Салман ва. ХӀана аьлча дукха бар со волаш ба, цу волаш хургба, цудухьа дӀаяхаш дагчу хӀама. Е вай болх дӀаболалуш дийна, Даьла цӀи яьккха дийна, бисмилла яьнна дӀаболабергба вай дийна, салот дӀаала дийна. КӀезига чӀоагӀа воаллаш болх бел дукха даши. Да, Салман. Даьла хьалха, сазам чӀоагӀа мо валача, чӀоагӀа воаллаш болх бел. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дала беркате болба вай. Е болх дӀаболабале, хӀама дар аз, эггара лоархӀаме долаш дар. Е болх дӀахьоргба, е йоккха-йоккха, хоза организованно, воккхагӀвар воккха, зӀамагӀвар зӀамагӀа волаш. Укхаза сона аз къамаьл дечул тӀехьагӀа цхьанне-шиъ къамаьл дайтаргда, кхы тӀехьагӀа дӀахо лоархӀаме къамаьл долаш хуле, массанена къамаьл дайтаргда, де безам болча. Юкъе чулелхаш цхьа мешать деш, из деш, дийна, вай ладувгӀачар, хьожачар, дийна, барт болаш ба тахан. Вай вӀашагӀкхетар патялча, дийна, кхаьдий шера, дийна, совет вӀашагӀкхийтта баь болх ба. ТӀаккха метте, дийна, организовать даь, болх дӀахьоргболаш, вӀашагӀделла дар ер. Ваха хьабаь болх, Сайпнура баь болх, дер датара, дийна, ховргдолаш. Бат, дийна, вай атта цӀагӀа бахар болаш, вежарашка ва болчар да аьлча, царна ховргда дӀа-хьа. Дукха, дийна, беза бола болх ер шоашкара гуян ар доацаш, цӀагӀа бахар массане задействован хила безаш. Е вай лоамера моттигаш, укхазара моттиг мишта я аьлча, вай дай цхьан заман чухь укхаза, дийна, хьацарца, цӀийца хила хьаяь, е моттигаш, дийна, хӀара кхера дукха къахьегаш Ӏобуллаш, дукха белхаш да укхаза. Е моттиг вай лорда ца еш, вай хьажа ца хьажача вайга, тӀехьа дегара ди массаза Дала, дийна, ханаш долхаш, моттиг талхаш, дийна, доахан жа, зудар доагӀар, укхаза да е моттиг юхера мара кхы тоаеш хӀама хиннадац. Основной болх, дийна, вӀашагӀделла, укх совето, дийна, по вопросу хьажашка оттаяьр болх дӀаболабеш, поддержка хьалха. Йола, кривой Исрапил, дийна, воккха волаш дӀаболабаь бар ер, хоза зӀамагӀа бараш, хоза новкъостал деш, хоза болх дӀабаьб, диканца, монта, хӀама юкъе чу дӀа а долаш, хоза барт беш, юкъе тайпан. моттигаш, дий хьона, тхо раьза долаш дӀабодаш ба ер болх хӀанз, укх 5-6 шера баьчул тӀехьагӀа ер хьавӀашагӀтеха вай. Йола, мала, йола, дий хьона, зӀамига вар воккха, дӀахайтаргда вай, фу деш да, мала деш да, дер да, тӀар, дий хьона, иштта моттиг ергья вай, ам хьавӀашагӀбелла ба ер болх. Укх дика тайпа болаш санна хет сона, хӀана аьлча, дукха хьадаь латтар шабаш да, тӀехьа кӀезига, дий хьона, харц вар нийсваргва, дикагӀа дола хӀама дагадохаргда, дий хьона. Иштта дикача оагӀорахьа дӀатӀагӀерташ ер болх дӀахо дӀахьоргба тахан. ХӀанз со къамаьл даь ваьнначул тӀехьагӀа аз дош лургда сай помощнико Аюпа. Цул тӀехьагӀа книжка язъеш цхьаькха ва, Куркиев Руслан. Цунна дош лургда. ДӀахо йистхила безам болаш, хьа йистхилча укхаза къамаьл, лоархӀаме къамаьл долаш моттиг хуле, къамаьл дайтаргда, Дала мукъ лахь, дий хьона, барт болаш, цхьоагӀо йолаш вай дӀадолхе, вай гӀулакх хургда, дий хьона. Вай моттиг лорае, тахан хоза беркат, хоза моттигаш я арара гӀазкхий хьегаш, моттигах, дий хьона. Вай ер моттиг лора ца йой, дика хургдац вай гӀулакх, дий хьона. ХӀана аьлча вай даьша леладаь долаш дола хӀама, цар иззал къахьегаш, хала дар, атта дар ловш хьабаьхка, тӀаккха вай ер моттиг юкъе йиш яц, пасад, дий хьона, вӀашка могар вай леладергда, вай карагӀдоалаш дола хӀама, дика хӀама хьадергда. Дала барт цхьа болба вай, аьттув хилба вай.